Yie mbuo mienh muoz-doic oc, a'hneiv haic duqv daaih naaiv caux meih mbuo mienh muoz-doic duqv daaih naaiv buangh doic yiem naaiv Facebook, yiem naaiv social, weic zuqc maaih norm baengc COVID-19 njiec naaiv lungh ndiev daaih hoic mbuo, zoux bun mbuo mv duqv mingh zoux leiz-baaix. Mv baac ih hnoi laengz zingh Ziouv dongh wuov bun hatc bun baih qangx daaih bun yie duqv daaih naaiv taan Ging-Sou yiem naaiv Facebook, benx da'yietv nzunc bun mbuo muoz-doic ndau wuov Việt Nam mienh caux ndau wuov nyei mienh doic la'haaix duqv buatc. Laengz zingh Ziouv oc. Nyungc hnangv naaic mbuo yietc zungv mbuo longc norm ziangh hoc mbuo daux gaux liuz hitv dangh mbuo yietc zungv mbuo zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem naaiv Ging-Sou nyei waac njiec mbuo naaiv dauh dauh nyei maengc, bun mbuo ih hnoi bun benx lengc jeiv nyei hnoi bun mbuo, weic zuqc ih hnoi naaiv benx ndau wuov Ziouv Yesu paan nangh daaih nyei hnoi. Hnangv naaic bun mbuo yietc zungv, mbuo yietc zungv daux gaux caux yie oc. Hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv za'gengh hlo jiex dauh, hlang jiex dauh. Ziouv aac, ih zanc norm ziangh hoc benx ziangh hoc dongh wuov yie mbuo za'gengh buangh zuqc kouv, buangh zuqc ndau wuov baengc, wuon-baengc daaih hoic yie mbuo, zoux bun yie mbuo mv haih duqv gapv zunv doic, mv haih jiu tong doic yiem naaiv leiz-baaix dorngh duqv. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo ganh norm-norm jiu-baang, yie mbuo mv haih duqv zoux leiz-baaix, mv baac yie mbuo haih gapv zunv doic yiem naaiv Facebook la'haaix, yiem ndau social la'haaix muangx naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx yie mbuo zorc nqoi norm baengc, bun norm baengc longx faaux daaih, bun yie mbuo haih siepv-siepv nyei haih daaih gapv zunv doic laanh orn laanh nyei hnyouv, haih mingh zoux leiz-baaix, yaac fu-sux Ziouv, yaac ceng Ziouv Tin-Hungh, duqv baaux nzung, lomh nzoih baaux nzung, ceng Ziouv Tin-Hungh yiem leiz-baaix dorngh duqv. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv siepv-siepv nyei tengx yie mbuo zorc norm baengc longx daaih, bun yie mbuo haih jiez gorn siang nyei, haih jorm hnyouv nyei Ziouv Tin-Hungh mingh oc. Ziouv, ih zanc norm ziangh hoc yie yaac oix zunh doz taan Ziouv nyei jeiv nyei waac. Ziouv aac, tov Singx Lingh bun qaqv yie. Tov Singx Lingh ganh dorh Ziouv nyei waac daaih bun mienh muoz-doic duqv haiz, duqv muangx, duqv tiuv ninh mbuo nyei maengc, haih duqv bieqc hnyouv, liuz orn ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo maaih qaqv faaux oc. Yie daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, ih zanc mv deix caamx mbuo hiuv duqv gorngv naaiv maaih baengc njiec naaiv lungh ndiev daaih. Norm baengc benx wuon-baengc, dongh wuov baengc dongh wuov hlo haic. Jiez gorn ninh yiem ndau wuov Janx-Kaeqv deic-bung, liuz ih zanc ninh mingh gormx nzengc naaiv lungh ndiev aqv. Haaix norm deic-bung yaac duqv zipv norm baengc, duqv nitv norm baengc, nyiex norm baengc daaih, za'gengh zuqc kouv zuqc naanc hoic mbuo camv haic. Maaih mienh benx yietc ziux lengh dauh ih zanc norm ziangh hoc duqv nitv norm baengc aqv. Liuz yaac aengx maaih mienh daic mingh ziex waanc dauh aqv. Mienh muoz-doic, naaiv za'gengh zoux bun mbuo yietc norm lungh ndiev mienh maaih hnyouv gamh nziex, yaac zoux bun mbuo ziex dauh mv maaih gong zoux, zoux bun mbuo mv maaih zinh nyaanh, zoux bun ziex dauh mienh jomc njiec se laaix norm baengc. Dauh baav benx butv-zoih, yaac ih zanc ninh mbuo yaac oix zuqc ndau wuov jomc njiec aqv. Weic hnangv naaiv buangh zuqc nyungc sic za'gengh kouv haic, kouv naanc haic nyei sic naaiv, mbuo sienx Giduc nyei mienh, mbuo mv nungx faix hnyouv, mbuo mv nungx zoux hnyouv namx, bun mbuo oix zuqc borngz jienv norm baengc mingh, bun mbuo oix zuqc diev, bun mbuo oix zuqc haih hiuv duqv gorngv mbuo haaix nor haih mbungh duqv, haaix nor haih nqaeqv duqv norm baengc. Liuz mienh muoz-doic, ndau wuov yietc norm yietc norm deic-bung nyei hungh jaa, yie hnamv daaih ninh mbuo njaaux mbuo se hnangv jaax nyei. Yie yaac maaih hnyouv jangx taux mbuo muoz-doic yaac ndau wuov mv oix bun mbuo haih buangh zuqc hnangv naaic. Yie se gorngv taux deix norm baengc nyei jauv. Ninh mbuo heuc mbuo oix zuqc yiem leih nqoi jaax, leih go jaax 2 metv. Naaiv mbuo oix zuqc lomh nzoih, lomh nzoih oix zuqc hnangv naaic zoux gan jienv, yaac oix zuqc yiem biauv maiv nungx mingh haaix ndau. Naaiv mbuo yaac oix zuqc ei jienv ninh mbuo zoux. Nyungc ga'naaiv ndie buang nzuqc baengx naaiv za'gengh longc jienv haic nyei oix zuqc longc. Mbuo zuqc daaih buang jienv mbuo nyei nzuqc baengx, buang jienv mbuo nyei mba'zorng oc. Naaiv zoux bun mbuo ndau wuov haih nqaeqv duqv naaiv norm baengc. Liuz yaac mv gaux, mbuo oix zuqc maaih ndau wuov nzaaux buoz nyei ga'naaiv. Nzaaux buoz nyei ga'naaiv naaiv mbuo oix zuqc nzaaux liuz buoz benx alcohol. Faanh gorngv mbuo mv longc naaic nor, mbuo mv maaih naaic nor, mbuo longc yie mbuo Janx-Taiv deic-bung heuc สบู่, สบู่ nzaaux sin nyei ga'naaiv, nzaaux buoz longx nyei, ninh mv baac haih tengx duqv. Naaiv za'gengh tengx mbuo duqv hnangv naaic bun mbuo mv nungx ndau wuov laaic duqv gorngv ga'ganh henv, mv haih benx, mv haih zuqc nyiex norm baengc. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh nyei sin-sei naaiv hei haic, mbuo zuqc faix fim. Mv nyungc ga'naaiv baengc naaiv ninh nyei gaeng za'gengh henv haic. Gorngv ninh haaix dauh ciuv, haaix dauh hnopv liuz nor, ninh yiem ga'nyiec naaiv, yiem ndau nziaaux, yiem ga'nyiec ndortv njiec naaiv. yiem duqv biei norm ziangh hoc faaux maengx. Weic zuqc hnangv naaic ninh ndortv njiec haaix ndau, mbuo yaac oix zuqc nza'heix gorngv dauh fu'jueiv la'haaix mingh kuatv, ndortv njiec ndau ndau bun fu'jueiv ceux, oix zuqc tengx ninh mbuo nzaaux buoz, tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei sin zaangc nzengc nyei. Liuz, mv nyungc ga'naaiv baengc ninh haih bieqc mbuo nyei nza'baengx, mba'zorng, aengx caux m'zing. Weic zuqc hnangv naaic nor mbuo oix zuqc wuov ndau wuov faix fim nyei mbungh jienv. Dauh dauh mv gunv gorngv meih mingh haaix ndau, mbuo geh cie ndortc, mingh haaix ndau yaac baac, mbuo oix zuqc zorqv naaiv buang jienv mbuo nyei nzuih, oix zuqc zorqv mbuo nyei muoz-gingx daaih buang jienv mbuo mba'zing. Weic zuqc gorngv wuov ndaangc dauh geh cie ndortc mingh, gorngv ninh hnopv fai ninh ciuv nor, nziaaux dorh naaic deix baengc daaih bieqc mbuo mba'zorng, bieqc mbuo m'zing duqv. Mbuo oix zuqc mbungh longx norm dorngx weic zuqc yie hnamv taux meih mbuo. Liuz yie yaac ndau wuov nzauh heix haic. Dinh hnoi yie mingh, yie oix buangh dauh dauh duqv yiem longx nyanc longx. Aengx maaih yietc nyungc mbuo mbungh norm baengc duqv se weic hnangv nor, mbuo hopv wuom nyei ndau wuov zaanv, hopv wuom nyei zaanv mbuo yaac oix zuqc yietc dauh longc yietc dauh nyei zaanv, maiv longc lorpc zorpc oc. Liuz nyanc hnaangx, nyanc hnaangx nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc maaih gen, mbu'ndongx gen. Mbu'ndongx gen mbuo nyei lai maaih i nyungc, mbuo bun mbuo maaih i norm gen. Lai maaih buo nyungc, bun mbuo maaih buo norm gen. Hietv jienv naaic mbu'ndongx lai, mbuo longc mbu'ndongx gen ndiev ndamv njiec mbuo nyei yienv daaih, cingx daaih koux mbuo nyei yienv nyanc mbuo nyei hnaangx duqv. Weic hnangv naaic cingx daaih haih tengx duqv mbuo nqaeqv duqv norm baengc. Longc naaiv gen, mbu'ndongx gen mv zeiz gorngv tengx mbuo COVID-19 nyei baengc hnangv, mv baac ninh tengx mbuo ga'sieqv mun, lorqc hlan nyei baengc, la'haaix ndau wuov butv haa nyei baengc duqv. Hnangv naaic mienh muoz-doic bun mbuo oix zuqc yietc zungv nyei lomh nzoih oix zuqc mbungh jienv. Norm baengc ninh yaac haih tengx, haih ndau wuov hoic duqv ndau wuov mienh ndau wuov maaih domh baengc i jienv sin. Hlan nyei baengc, nyutc zeiv nyei baengc, ndau wuov piom nyei baengc, fai ndau wuov nziaamv-gaam nyei baengc la'haaix, gorngv maaih m'deix baengc mbuo oix zuqc za'gengh mbungh longx. Naaiv deix baengc gorngv mbuo aengx benx COVID-19 nyei baengc bieqc mingh nor, za'gengh haih zoux bun mbuo haih daic siepv. Weic hnangv naaic, gorngv taux norm baengc za'gengh zoux bun mbuo gamh nziex mv baac mbuo maiv nungx gamh nziex aqv. Ih norm hnoi naaiv yie mangc ndau wuov ninh mbuo cuotv TV daaih ninh mbuo gorngv taux gorngv ih zanc ziex norm deic-bung hnangv yie mbuo Taiv-Guoqv deic-bung, nyiex norm baengc naaiv zoqc jienv njiec. Yie mbuo ih zanc Taiv-Guoqv yie mbuo maaih 2000 lengh dauh. Yie haiz gorngv Việt Nam maaih ndau wuov 200 lengh dauh hnangv. Việt Nam mv maaih mienh wuov oix zuqc daic weic norm baengc, mv baac yie mbuo Taiv-Guoqv daic camv laanh aqv. Mv baac ih zanc gunv longc jienv mingh, Janx-Kaeqv deic-bung maiv nangc maaih mienh nitv naaiv norm baengc aqv. Hnangv naaic, mv gunv gorngv ninh jiex jaang oix longx jienv mingh, oix nzengc yiem naaiv lungh ndiev aqv, Tin-Hungh jiex jaang tengx mbuo mv baac mbuo oix zuqc faix fim nyei mbungh jienv mbuo ganh nyei sin-sei, weic zuqc mbuo nyei sin-sei naaiv benx ndau wuov Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei singx dinc benx ndau wuov Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei gu'nyuoz sin-sei. Mbuo yiem jienv naaiv mbuo nyei sei yiem mv lauh, Tin-Hungh gunv jienv mbuo. Tin hnoi mbuo jiex seix liuz, mbuo mingh yiem caux Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo ih zanc norm ziangh hoc mv gunv gorngv yiem mv lauh, mv baac mbuo oix zuqc goux longx mbuo naaiv sin-sei weic zuqc benx Tin-Hungh nyei dorngx yiem. Mienh muoz-doic aac, weic hnangv naaic, yie gorngv taux deix jauv se weic yie hnamv taux mbuo, nzauh heix taux mbuo, oix bun mbuo baengh orn njien-youh nyei. Tin hnoi mbuo aengx duqv buangh jaax mv lauh. Weic norm baengc zoux bun yie yaac oix mingh gorngv Việt Nam yaac mv duqv mingh. Mv baac yie hnamv daaih mv lauh aqv. I buo hlaax nyieqc gorngv ninh longx mingh nor, mbuo cingx daaih haih duqv mingh buangh doic, jorm hnyouv nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic ih ndorm bun mbuo daaih mangc taux Ging-Sou. Ging-Sou mv baac gorngv taux nyungc baengc nor, benx wuon-baengc. Loz-hnoi jiex daaih, 2000 hnyangx jiex daaih, 4000 hnyangx jiex daaih norm baengc yaac maaih yiem naaiv lungh ndiev aqv. Yiem wuov Lugaa 17 zaang 11 taux 19 yiemc. Lugaa 17 zaang oc. Lugaa 17 zaang 11 taux 19 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, ninh yangh Saa^maa^lie Deic caux Gaa^li^li Deic nyei gapv-jaaix mingh. Bieqc norm laangz wuov zanc, maaih 10 dauh butv gomh huv baengc nyei mienh buangh zuqc Yesu. Ninh mbuo souv jienv go deix nyei heuc, Yesu aah! Ziouv aah! Korv-lienh deix yie mbuo maah! Yesu buatc ziouc gorngv, Mingh bun sai mienh zaah mangc meih mbuo nyei sin oc. Ninh mbuo gan jienv jauv mingh wuov zanc, baengc ziouc longx mi'aqv. Maaih dauh buatc ninh ganh longx nzengc ziouc liemh zeih daaux nqaang. Tov zuiz oc, nyei Ging-Sou wuov, naaiv ninh tiuv deix dien. Maaih dauh buatc ninh ganh longx nzengc ziouc liemh zeih daaux nqaang nzuonx, longc qiex hlo nyei ceng jienv Tin-Hungh daaih. Taux Yesu wuov, ninh ziouc mbaapv njiec ndau laengz zingh haic Yesu. Naaiv dauh mienh se Saa^maa^lie nyei Janx. Yesu gorngv, Maaih 10 dauh zorc longx nzengc maiv zeiz? Wuov deix nduoh dauh ni? Cuotv liuz naaiv dauh ganh fingx mienh, maiv maaih haaix dauh daaux nqaang nzuonx daaih ceng Tin-Hungh aqv fai? Yesu aengx gorngv mbuox wuov laanh mienh, Jiez sin daaih nzuonx aqv, nzuonx aqv oc. Weic meih sienx kaux yie, meih maaih meih nyei baengc longx nzengc mi'aqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yiem Ging-Sou ninh gorngv taux ndau wuov maaih 10 dauh mienh butv gomh huv baengc. Butv gomh huv baengc nyei mienh, loz-hnoi gomh huv baengc naaic za'gengh benx baengc dongh wuov zorc maiv haih longx. Jiex jangv zorc longx duqv norm baengc daaih wuov 50-60 hnyangx jiex daaih hnangv. 50-60 hnyangx jiex daaih jiex jangv haih zorc duqv, dongh yie benx fu'jueiv wuov jiex jangv haih zorc duqv norm baengc longx. Norm baengc hoic mbuo naaiv lungh ndiev mienh taux 4000 hnyangx, za'gengh kouv haic. Mbuo buatc, yie buatc jiez gorn norm baengc yiem ndau wuov Mose. Mose ninh mingh buangh Tin-Hungh yiem wuov zungh ndiangx, dongh wuov maaih douz buov jienv naaic zungh ndiangx naaic. Tin-Hungh heuc ninh gorngv, heuc ninh oix zuqc dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv naaic I^yipv Deic-Bung, maiv nungx benx nouh naaic, cuotv mingh Kaa^naa^an Deic-Bung. Ninh ziouc mbuox Tin-Hungh gorngv ninh maiv maaih qaqv, ninh maiv haih gorngv, ninh gorngv waac maiv mbiaangc, ninh yaac maiv maaih haaix nyungc hatc maaz. Tin-Hungh ziouc mbuox ninh, heuc ninh zorqv ninh nyei buoz lom bieqc naaiv lui-gem gu'nyuoz. Lietv lom bieqc ga'naaiv lui-gem gu'nyuoz liuz, ninh yietv baeng buoz cuotv daaih, buoz za'naaic benx gomh huv baengc aqv. Tin-Hungh aengx mbuox ninh aengx zorqv bieqc nzunc, ninh aengx lom bieqc gu'nyuoz lui-gem gu'nyuoz, ninh yietv baeng buoz cuotv daaih, ninh nyei buoz aengx longx mingh hnangv loz aqv. Mv gunv gorngv norm baengc naaiv ndongc haaix nyei zorc mv duqv longx, mienh gamh nziex haic, mv maaih ndie zorc. Tin-Hungh bun Mose buatc gorngv, faanh gorngv Tin-Hungh oix zorc, zorc duqv longx nzengc. Tin-Hungh oix zoux, zoux hnyungv Tin-Hungh zoux duqv nzengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov zuiz mbuo, yie mbuo Taiv-Guoqv deic-bung naaiv, zunh doz nyei ziangh hoc, sou leiz-baaix ziangh hoc, yiem wuov 11 norm ziangh hoc oc. Ih hitv naaiv ba'laqc nziouv haic. Jiez sin nziouv daaih, zuqc se zungv daaih hnangv jangx njormh jienv. Nduov laengz zingh Kaeqv orqc, Kaeqv ninh benx yie pong-youv doic, ninh mbuox yie gorngv heuc yie, tov yie daaih tengx ninh zunh doz yiem naaiv liuz ninh oix fungx share mingh yiem Facebook bun ninh nyei jiu-baang doic. Liuz yie mbuox gorngv hnangv naaic, gorngv yie zunh doz naaiv nor, mienh muoz doic yiem ndau wuov Việt Nam fai yiem Taiv-Guoqv, dongh wuov mv duqv buatc, mv duqv muangx, mv duqv mingh ndau wuov zoux leiz-baaix, mbuo lomh nzoih yiem naaiv caux yie muangx Ging-Sou nyei waac duqv. Ih ndorm yie gorngv taux naaiv gomh huv nyei baengc, ninh za'gengh zorc maiv haih longx. Zorc maiv haih longx, yiem Ging-Sou mbuo buatc gorngv zorc mv longx nor, oix zuqc kaux Tin-Hungh hnangv cingx daaih haih duqv longx. Yiem dongh Yesu norm ziangh hoc mv baac maaih mienh benx nyungc baengc camv haic. Dongh benx nyungc baengc yaac za'gengh zoux bun mienh gamh nziex. Gamh nziex mv gaux, nitv fatv nor yaac gamh nziex. Yietv buatc nyungc baengc naaic ninh mv maaih dauh oix mangc, gamh nziex haic nyei baengc. Haaix dauh benx gomh huv nyei baengc oix zuqc mingh yiem ganh norm laangz, oix zuqc mingh yiem ganh norm dorngx, mingh yiem ndau wuov maengx, ndau wuov mbaengx-kuotv la'haaix, ninh mbuo gomv ndau wuov huv huv nyei ga'naaiv daaih bun ninh mbuo yiem. Gorngv nyungc ga'naaiv baengc nyei mienh, ninh mbuo qiemx zuqc hnaangx nyanc, qiemx zuqc ga'naaiv longc, ninh mbuo hnyouv sie, ninh mbuo oix bieqc haaix maengx mungv, ninh mbuo yaac zuqc yiem go nyei, bieqc gu'nyuoz mungv mv duqv. Ninh mbuo oix zuqc zorqv ndie daaih buang nzengc ninh mbuo nyei sin ndipc nzengc. Gorngv ninh mbuo mingh taux haaix maengx mungv nyei dorngx, maaih mienh nyei dorngx, ninh mbuo zuqc zorqv nza'baengx guon jienv, zorqv buoz guon jienv ninh mbuo naaiv nzuih gu'nguaaic. Ninh mbuo oix zuqc heuc jienv mingh gorngv, hlopv mienh, hlopv mienh, maiv cing-nzengc mienh, ninh zuqc gorngv jienv mingh, nauz jienv mingh. Haaix dauh dongh wuov benx ndau wuov pou-tong nyei mienh, longx nyei mienh, yietv buatc taux gamh nziex, biaux bieqc guon gaengh nzengc mingh. Liuz ninh mingh taux huaav norm dorngx, gorngv maaih mienh hnyouv longx mienh zorqv lai-hnaangx, zorqv ga'naaiv hietv jienv ga'nyiec, ninh mbuo cingx daaih dorh nzuonx ninh mbuo dorngx mingh nyanc. Naaiv za'gengh benx baengc dongh wuov zoux bun mienh camv norm ziangh hoc, dongh Yesu norm ziangh hoc, mienh gamh nziex haic. Norm baengc gauh gamh nziex jiex COVID-19 norm baengc. Gomh huv nyei baengc, ninh gorngv mbuo benx daaih ninh benx hnangv haaix? Gorngv ninh benx daaih nor, ninh nyanc mbuo nyei buoz, mbuo nyei buoz, mbuo nyei sin, zoux bun mbuo nyei ndopv naaic mbopv baeqc nyei, mbopv baeqc nyei mv benx mangc. Liuz gomh huv nyei baengc naaic gorngv ninh nyanc mbuo nyei buoz-ndoqv naaiv, nyanc mbuo nyei buoz nor, ninh maaih maanc nyei nyanc jienv bieqc. Ninh nyanc jienv bieqc naaiv mbuo nyei buoz naaiv, ninh nyanc jienv ndopv, nyanc jienv orv mingh, Liuz buatc mbungv la'haaix se zungx ceiv wuov cuotv daaih. Loz-hnoi yie mbuo ziouc jangx benx fu'jueiv maaih dauh baav nor benx nyungc ga'naaiv gomh huv baengc. Mbuo yietv mangc buatc mbungv mbopv baeqc nyei ga'nyiec naaiv orv hongc siqv nyei nongc la'haaix cuotv naaiv nzengc naaiv. Naaic za'gengh mangc duqv gamh nziev gorngv mv fungc aqv. Gorngv mbuo benx, gorngv haaix dauh benx gomh huv baengc ninh maaih maanc benx jienv mingh, yietv taux yietc dauh mbungv ninh mbuo zorqv gaatv guangc mingh. Aengx yietv taux yietc dauh mbungv ninh mbuo aengx gaatv, aengx taux yietc dauh mbungv gaatv. Gaatv gorx gaatv taux mv jiex domh orv naaiv, gaatv mv duqv mingh aqv. Maaih maanc benx jienv mingh, huv jienv mingh, gunv nongc jienv mingh, zoux bun nqa'haav, zoux bun oix zuqc daic aqv. Nyungc ga'naaiv baengc za'gengh gamh nziex haic. Dongh yie benx fu'jueiv norm ziangh hoc, yie benx fu'jueiv norm ziangh hoc naaic, jomc kouv ga'naanh, mv maaih lui-houx zuqv mingh horqc dorngh. Liuz maaih norm laangz nor yiem leih mv go yie mbuo nyei laangz naaic, oix zuqc yangh jauv mingh yiem naaic nziex 5 norm mbaengx, 5 kilo jauv. Norm laangz, yietc norm laangz janx naaic benx gomh huv baengc nyei mienh. Ninh mbuo norm ziangh hoc naaic maaih ndau wuov missionary. Missionary naaic ninh mbuo benx ndie-sai la'haaix, sienx Giduc nyei mienh lomh nzoih daaih tengx dorh ndie la'haaix daaih zorc yiem naaic koi benx ndie-sai nyei dorngx daaih zorc nyungc baengc yiem norm laangz. Zorc gorx yiem naaic 10 lengh hnyangx, zorc duqv nyungc ga'naaiv baengc longx nzengc. Norm laangz nyei janx longx nzengc. Ninh mbuo zuqc koi ndau wuov leiz-baaix dorngh, liuz maaih jiu-baang maaih mienh sienx Ziouv yiem naaic, ninh mbuo zuqc koi daaih. Hnyangx-hnyangx ninh mbuo dorh lui-houx daaih bun ndau wuov fu'jueiv la'haaix mingh doqc sou, mienh jomc mienh. Yie oix duqv naaic lui-houx yie zuqc mingh norm dorngx. Oix mingh norm jiu-baang, oix mingh ninh mbuo leiz-baaix dorngh oix zuqc yangh jauv jiex ninh mbuo laangz. Jiex ninh mbuo laangz yietv mangc buatc ndau wuov mienh camv yiem ga'hlen, zueiz jienv naaic zoux gong, buatc buoz se jungx juotc, zaux ndiev ndongx nduon, buatc hmien naaic hiuv hungx huv wuov, mv baac ninh mbuo longx nzengc aqv, mv baac buatc naaic a'mangc gorngv fungc aqv, gengh gamh nziex, oix zuqc tiux jienv mingh gamh nziex, tiux jienv mingh zipv liuz naaic lui-houx, oix zuqc aengx tiux jienv nzuonx. Naaiv za'gengh zoux bun mbuo buatc gorngv naaiv norm laangz mienh benx gomh huv baengc nyei mienh. Mv baac dongh Yesu norm ziangh hoc, Yesu mv baac hiuv duqv gorngv yiem naaic gapv-jaaix, Gaa^li^li gapv-jaaix caux Saa^maa^lie gapv-jaaix naaic maaih norm laangz. Naaiv norm laangz benx gomh huv baengc nyei laangz. Naaiv norm dorngx maaih gomh huv baengc nyei mienh. Mv baac Ziouv Yesu hiuv duqv gorngv norm dorngx ndongc haaix laih hlopv, ndongc haaix gamh nziev. Mv baac Ziouv Yesu yangh jienv mingh naaiv norm dorngx. Ninh yangh jienv mingh naaiv norm dorngx se weic bun mbuo buatc gorngv ninh hnamv haic lungh ndiev mienh. 2000 hnyangx jiex daaih aqv. 2000 hnyangx jiex daaih, ninh njiec naaiv lungh ndiev daaih. Mv gunv gorngv mbuo lungh ndiev naaiv ndongc haaix nyei laih hlopv, mbuo nyei lungh ndiev nyei, lungh ndiev mienh zuiz buangv nzengc, laih hlopv haic, gauh laih hlopv jiex naaic gomh huv baengc. Mbuo nyei zuiz naaiv gauh laih hlopv jiex ndau wuov COVID-19. Mbuo nyei zuiz za'gengh maiv benx mangc. Mbuo nyei zuiz za'gengh maiv horpc caux Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo nyei zuiz laih hlopv. Mbuo nyei zuiz yiem hmuangx, Ziouv Tin-Hungh yiem njang. Za'gengh maiv horpc yaac aax. Mv baac 2000 hnyangx jiex daaih, Ziouv Yesu ninh hnamv, weic hnamv mbuo nyei norm lungh ndiev hnangv jangx hnangv hnamv naaiv norm laangz, gomh huv baengc nyei laangz, ninh cingx daaih njiec naaiv lungh ndiev daaih, oix zuqc diev kouv diev mun, yiem gau, oix zuqc nyiemc laengz daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Liuz da'faam wuov hnoi, ninh panh nangh faaux daaih. Mienh mbuox doic, ih hnoi benx lengc jeiv nyei hnoi, doix zuqc dongh wuov Ziouv Yesu panh nangh faaux daaih nyei hnoi aqv. Gorngv maiv maaih norm baengc, COVID-19 norm baengc, ih hnoi yie hnamv daaih mbuo norm-norm jiu-baang mbuo a'hneiv njien-youh. Mbuo daaih naaiv jiu-baang daaih naaiv zoux leiz-baaix, daaih naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh, zorng mbuo nyei naaiv leiz-baaix dorngh nzueic nyei, zoux bun mbuo nyei leiz-baaix dorngh mienh yaac oix daaih naaiv kuh mangc nyei. Naaiv norm hnoi gorngv mv maaih norm baengc nor, yie mbuo nyei naaiv jiu-baang naaiv ih hnoi yie mbuo maaih i dauh hnangv. Maaih dauh ndau wuov Jack Fin-Saeng ninh daaih tengx yie koi naaiv Facebook bie, aamx fangx bie, liuz aengx maaih yie ganh hnangv. Faanh gorngv mv maaih norm baengc nor, yie mbuo buangv nzengc naaiv, yie mbuo nyienz game. Yie mbuo zorqv jauv-siqv daaih, wuonh jauv-siqv daaih liuz, zorqv jaux daaih zoux nyiemc siqv daaih liuz, mingh bingx jienv ndau maengx gorqv, bingx ndau maengx qangx, yie ndau ga'nyiec la'haaix bun fu'jueiv daaih nzauz. Fu'jueiv mingh nzauz mingh lorz duqv camv, haaix dauh duqv gauh camv jiex daaih duqv zingh nyeic za'gengh njien-youh orn-lorqc ih hnoi. Mv baac laaix norm baengc daaih zoux bun mbuo, ih hnoi mbuo oix zuqc zoux leiz-baaix yiem naaiv Facebook, yiem naaiv mangc, yiem naaiv social la'haaix hnangv. Mv baac mienh muoz-doic aac, mv nungx faix hnyouv, mv nungx faix hnyouv. Dongh Ziouv Yesu panh nangh daaih nyei hnoi, se bun cing bun mbuo hiuv duqv gorngv naaic norm hnoi benx hnoi dongh wuov Ziouv Yesu hingh jiex daic nyei hnoi. Dongh naaic norm hnoi benx Ziouv Yesu hingh jiex Saadaan nyei hnoi. Dongh naaic norm hnoi benx hnoi dongh wuov Ziouv Yesu bun njoux en nyei hnoi, njoux mbuo ndutv zuiz nyei hnoi. Dongh naaic norm hnoi Ziouv Yesu laengz gorngv mbuo benx siang-mienh, laengz zorc mbuo nyei zuiz-baengc, bun mbuo longx nzengc mi'aqv. Liuz bun mbuo benx siang-mienh daaih, benx Giduc nyei mienh, benx Ziouv Yesu nyei naamh nyouz. Liuz bun Singx Lingh daaih bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei maengc, tengx jienv mbuo, porv jienv hnyouv mbuo. Ziouv Yesu hnamv mbuo mienh dauh dauh, norm-norm lungh ndiev mienh, joux-joux waac nyei mienh, norm-norm laangz nyei mienh, Ziouv Yesu yaac hnamv haic mbuo. Hnangv jangx hnamv ndau wuov naaiv norm laangz mienh, gomh huv baengc nyei laangz. Laengz zingh Ziouv hnangv naaic bun mbuo daaih mangc taux gomh huv baengc nyei laangz. Gomh huv baengc wuov deix 10 dauh mienh, ninh maaih haaix nyungc eix leiz, maaih haaix nyungc haih njaaux duqv mbuo. Da'yietv nyungc mbuo buatc gorngv, dongh Ziouv Yesu daaih yangh jienv jauv mingh, maaih 10 dauh, maaih 10 dauh gomh huv baengc nyei mienh, ninh mbuo daaih lorz Ziouv Yesu. Maaih 10 dauh daaih lorz Ziouv Yesu. Da'yietv mbuo buatc gorngv ninh mbuo daaih lorz Ziouv Yesu. Daaih lorz Ziouv Yesu se weic ninh mbuo qiemx zuqc, qiemx zuqc Ziouv Yesu zorc ninh mbuo nyei baengc. Baengc dongh wuov lungh ndiev mienh maiv maaih zorc, ndie-sai maiv haih zorc, maiv maaih ndie ei. Baengc dongh wuov zoux bun ninh mbuo kouv naanc, zuqc nyaiv zuqc diev, maiv maaih hmien, maiv oix maaih maengc ziangh. Ninh mbuo zuqc daaih lorz Ziouv Yesu aqv. Ninh mbuo daaih lorz Ziouv Yesu norm ziangh hoc, ninh mbuo souv jienv huaav go nyei, yiem huaav go nyei. Weic haaix diuc ninh mbuo souv huaav go? Ninh mbuo souv huaav go se weic gorngv ninh mbuo benx naaic nyungc baengc, benx la'hlopv nyei baengc, haih jiex mienh nyei baengc, ninh mbuo cingx daaih mv daaih fatv. Aengx yietc nyungc nor, yiem ndau wuov I^saa^laa^en nyei deic-bung nyei leiz, haaix dauh benx nyungc baengc nor, ninh mbuo zuqc simv go gorngv ninh mbuo mingh kuatv zuqc pou-tong nyei mienh nor, ninh mbuo zuqc la'bieiv zoi ninh mbuo daic. Hnangv naaic nor ninh mbuo maiv mingh fatv, yaac maiv oix dorh naaic baengc mingh nyiex ndau wuov bun Ziouv Yesu caux Ziouv Yesu nyei sai-gorx. Ninh mbuo yiem go nyei, ninh mbuo naauc, naauc gorngv tov Yesu gorngv, Ziouv Yesu aah! Ziouv Yesu aah! Tov korv-lienh deix yie mbuo, tov zorc deix yie mbuo. Tov zuiz oc, naaiv mv zeiz ndau wuov COVID-19. Naaiv laaix ndau wuov jiez sin nziouv oc, jiez sin nziouv daaih. Ziouc daaih haaix naaiv hnopv. Ninh mbuo yiem go nyei, ninh mbuo naauc mbuox Yesu gorngv heuc Yesu tengx ninh mbuo, zorc ninh mbuo nyei baengc. Mienh muoz-doic, gorngv mbuo ih jaax mienh maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo hnangv deix gomh huv baengc 10 dauh mienh, dongh mbuo mv haih tengx gorqv ganh aqv, zoux mv duqv aqv, za'gengh hniev haic, za'gengh zuqc kouv naanc haic, lorz haaix dauh tengx yaac mv duqv, lorz haaix nyungc bun mbuo zorc mbuo yaac mv duqv, bun mbuo daaih lorz Ziouv Yesu. Gorngv mbuox Ziouv Yesu gorngv, Ziouv aah! Tov korv-lienh deix yie mbuo, daaih tengx yie mbuo. Ziouv Yesu oix tengx mbuo dauh dauh mienh. Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc ndongc haaix nyei waaic, maaih zuiz ndongc haaix nyei hlo, zuiz ndongc haaix nyei hongc siqv, fai hmatv jieqv tiec-tiec nyei, Ziouv Yesu ninh yaac daaih tengx mbuo duqv. Da'faanh gorngv mbuo gorngv mbuox ninh, tov ninh daaih tengx mbuo, za'gengh ziepc zuoqv nyei daaih lorz ninh hnangv jangx deix 10 dauh mienh. Ninh maiv guangc mbuo, ninh nyunc oix tengx mbuo. Da'yietv nyungc mbuo buatc gorngv ninh mbuo zoux mv duqv nyei jauv, zorc mv duqv nyei baengc, ninh mbuo daaih lorz Ziouv Yesu. Hnangv naaic mbuo oix zuqc gan jienv, ei jienv ninh mbuo hnangv naaic zoux oc. Da'nyeic nyungc, maaih 10 dauh, maaih 10 dauh gomh huv baengc nyei mienh. Ninh mbuo ziouc daaih lorz liuz Yesu, tov Yesu tengx liuz, Yesu ziouc mbuox ninh mbuo gorngv heuc ninh mbuo mingh bun sai mienh zaah mangc ninh mbuo nyei baengc, ninh mbuo longx aqv. Yesu mv duqv zorc ninh mbuo, zorqv ndie daaih nanv nanv naaic naaic daaih zorc ninh mbuo, bun ninh mbuo nyanc nqaatv ninh mbuo nyei sin. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh mbuo gorngv heuc ninh mbuo mingh bun ninh mbuo sai mienh zaah mangc liuz ninh mbuo baengc ziouc longx aqv. Ninh mbuo ziouc muangx jienv Yesu nyei waac, sienx jienv Yesu nyei waac, muangx Yesu ziouc yangh jienv jauv mingh bun sai mienh zaah mangc ninh mbuo nyei sin sei, zaah mangc ninh mbuo nyei gomh-huv baengc, dongh ninh mbuo ziouc jangx yangh jienv jauv wuov norm ziangh hoc, ninh mbuo nyei baengc ziouc longx nzengc mi'aqv. Longx daaih, ninh mbuo sin ndaangc ninh mbuo nyei buoz huv huv mbuo baeqc, ih zanc ninh mbuo buoz longx nzengc, nzuonx daaih hnangv loz, maiv maaih baengc aqv. Yesu oix tengx mbuo nyei ziangh hoc, oix zorc mbuo nyei ziangh hoc, oix ceix fuqv mbuo nyei ziangh hoc, maiv zuqc longc ndau wuov buatc gorngv Ziouv Yesu oix zuqc hinc yaangh cuotv daaih yiem jienv naaiv, oix zuqc daaih nanv mbuo, oix zuqc daaih hluo mbuo, daux gaux weic mbuo, oix zuqc daaih tengx mbuo, hlopv mbuo, mv zeiz hnangv naaic. Ziouv Yesu oix tengx mbuo nyei ziangh hoc naaic, weic gorngv mbuo maaih hnyouv sienx kaux ninh, maaih hnyouv muangx ninh nyei waac, zoux gan jienv ninh hnangv, Ziouv Yesu tengx aqv. Loz-hnoi dongh Ziouv Yesu mv daaih nyei ziangh hoc, maaih dauh zoux baeng, hlo haic nyei baeng, gunv baeng nyei mienh, ninh nyei mbuox heuc Naa^aa^maan. Naa^aa^maan naaic ninh benx ndau wuov gunv baeng nyei mienh hlo jiex yiem naaic Silie, Silie deic-bung, Silie Guoqv. Mv gunv gorngv ninh ndongc haaix hlo, ninh ndongc haaix maaih qaqv mv baac ninh gu'nyuoz sin-sei, ninh maaih jienv gomh-huv nyei baengc. Ninh zorqv lui zorng jienv ndongc haaix nzueic, nanv jienv nzuqc ndaauv, ndongc jienv muoc, zorng jienv ndongc haaix nyei bun mienh buatc gorngv ninh maaih qaqv, maaih hatc maaz, maaih cong-mengh. Mv baac ninh nyei gu'nyuoz maaih jienv gomh-huv baengc, maiv njien-youh, maiv njien-youh yaac maaih jienv gomh-huv baengc nyei. Mienh muoz-doic, maaih dauh fu'jueiv nor benx I^saa^laa^en nyei sieqv, dongh wuov mingh zoux ninh nyei nouh, ziouc mbuox ninh gorngv, Naa^aa^maan aah, Ziouv aac, meih mingh bun ndau wuov I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh nyei gong-mienh tengx meih zorc maah! Ninh nyei mbuox heuc E^li^saa. Naa^aa^maan benx duqv naaic nyungc baengc, gomh-huv baengc kouv haic. Ninh ziouc muangx jienv naaic norm waac, fu'jueiv nyei waac, ziouc mingh taux mouc huaav wuov E^li^saa nyei biauv mingh. E^li^saa ziouc fungx ndau wuov ninh nyei gong-mienh cuotv daaih. E^li^saa mv cuotv daaih lorz naaic Naa^aa^maan, zoux hlo haic nyei, benx gunv baeng nyei mienh, zoux hlo haic. Mv baac E^li^saa mv cuotv daaih lorz ninh, ninh gengh qiex jiez haic. Cuotv daaih lorz ninh mv gaux, aengx mbuox ninh gorngv, Naa^aa^maan aah, meih oix zuqc mingh ndau wuov nzaaux sin yiem maengx Jor^ndaen Ndaaih siec nzunc liuz meih zuqc longx aqv. Naa^aa^maan qiex jiez. Ninh funx jienv gorngv ninh oix buatc E^li^saa cuotv daaih, cuotv ga'nyiec daaih zuqv jienv lui, pongx jienv lui, hoh hoz nyei, siaam faetv faetv nyei, zoux daaih hnangv jangx mangc daaih maaih qaqv nyei, sung buoz. Ninh oix buatc ninh sung buoz faaux gu'nguaaic lungh tov Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, tov Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz. Ninh oix buatc douz njiec, ninh oix buatc mouc njiec daaih gomv jienv. Ninh oix buatc hnangv naaic, mv baac ninh mv duqv buatc. Ninh mv oix mingh, ninh oix nzuonx ninh deic-bung aqv. Ninh mv oix nzaaux sin norm dorngx, mv baac ninh nyei sin-hlen mienh mbuox ninh gorngv, Ziouv aac, mbuo daaih duqv go haic. Mbuo la'guaih njiec mingh mangc gaax. Ninh yaac maiv dorngc hnyouv ni, njiec mingh nzaaux sin gaax. Ninh zuqc muangx jienv naaic waac mingh nzaaux sin siec nzunc cuotv daaih. Ninh nyei sin, ninh nyei ndopv hnangv jangx fu'jueiv nor, nzueic gormx fungc aqv, longx nzengc mi'aqv. Za'gengh dor-ziec haic Ziouv Tin-Hungh. Dongh Ziouv Tin-Hungh oix zorc mbuo nyei ziangh hoc naaic, maiv zeiz yiem gorngv mbuo oix zuqc mingh bun haaix dauh zunh doz mienh, fin-saeng hlo haic oix zuqc mingh waan buoz, sung buoz yiem gu'nguaaic, tov Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv njiec yiem gu'nguaaic daaih zaax njiec bun mbuo zorc mbuo, mv zeiz hnangv naaic. Dongh wuov Ziouv Yesu oix tengx mbuo nyei ziangh hoc, yiem mbuo muangx Ziouv nyei waac hnangv jangx Naa^aa^maan, hnangv jangx ndau wuov naaic deix gong-huv baengc nyei mienh ziepc dauh, ziouc muangx jienv ziouc mingh bun sai mienh zaah mangc ninh mbuo nyei baengc, ninh mbuo ziouc longx aqv. Mienh muoz-doic, a'hneiv haic dongh wuov Ziouv Yesu 2000 hnyangx jiex daaih ninh duqv พลัง faaux daaih. Ninh พลัง faaux daaih liuz ninh heuc mbuo gorngv heuc mbuo oix zuqc sienx ninh, oix zuqc ndau wuov jiex wuom nyei leiz, mbuo oix zuqc hoqc benx ninh nyei sai-gorx, liuz oix zuqc mingh zunh kuv fienx yiem naaiv lungh ndiev. Dongh naaic se benx ndau wuov Ziouv Yesu oix bun mbuo zoux gan ninh. Mbuo zoux gan ninh, mbuo sienx kaux ninh longx, mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo benx ninh nyei sai-gorx, mbuo oix zuqc mingh zunh kuv fienx. Ziouv Yesu zuqc bun mbuo buangh zuqc longx nyei jauv. Nyungc-nyungc dongh wuov hoic mbuo longx nzengc mi'aqv. Weic hnangv naaic mbuo mv zuqc zuov taux haaix nyungc qaqv, haaix nyungc hlo nyei, ndie nyei fai zuqc daaih lengx cekv lengx cekv bun mbuo, mv zuqc hnangv naaic. Mbuo zuqc za'gengh muangx sienx kaux Ziouv Yesu oc. Sienx kaux hnangv haih duqv longx aqv. Da'faam nyungc dongh wuov mbuo buatc 10 dauh gomh huv baengc nyei mienh. 10 dauh gomh huv baengc nyei mienh ninh mbuo daaih lorz Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc baengc. Ziouv Yesu zorc liuz ninh mbuo 10 dauh mienh, maaih nduqc dauh hnangv nzuonx daaih lorz Ziouv Yesu. Maaih nduqc dauh hnangv nzuonx daaih lorz Ziouv Yesu, nduoh dauh dingx laaih aqv. Nduoh dauh duqv zorc longx liuz la'kuqv Ziouv Yesu nyei en. Nduoh dauh duqv zorc longx, duqv yiem longx, nyanc longx, haih zoux gong, haih longx henv liuz, la'kuqv nzuonx daaih laengz zingh Ziouv Yesu, la'kuqv nzuonx daaih ceng Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, maaih nyei fai? Ih jaax mbuo Giduc nyei mienh, mbuo duqv sienx liuz Ziouv Yesu, duqv zipv liuz Ziouv Yesu, Ziouv gengh ceix fuqv ceix en bun mbuo camv haic. Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei nyungc-nyungc bieqc daaih tengx mbuo buangv nzengc mbuo nyei maengc. Fuqv-loqc buangv nzengc, sin-sei longx, maaih wangc siangx, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv haic. Mv baac mbuo hnangv naaic nduoh dauh mienh la'kuqv Ziouv nyei en, maiv nzuonx daaih ceng Ziouv Tin-Hungh. Maaih nyei fai? Gorngv maaih nor, mbuo zuqc gaanv deix goiv hnyouv. Hnangv jangx nduqc dauh wuov nor, nduqc dauh wuov ninh ndiangx jienv jauv mingh, ninh haiz ninh nyei sin-sei longx nzengc, gomh huv baengc longx nzengc liuz, ninh gaanv deix nzuonx daaih lorz Ziouv Yesu, mbaapv njiec ndau mingh laengz zingh Ziouv Yesu, gueic njiec ndau mingh a'hneiv nyei laengz zingh Ziouv Yesu, ceng Ziouv Yesu. Mbuo zuqc benx hnangv naaic oc. Tov bun mbuo maiv nungc la'kuqv. Ziouv hnangv nor zorc mbuo daaih, Ziouv hnangv nor baeng mbuo faaux daaih. Zinh ndaangc mbuo yiem la'fapv-ndui, yiem lomh mbiorqc, yiem wuov ndau wuov wuom-huv, ih zanc mbuo duqv benx longx faaux daaih, Ziouv bun mbuo duqv cing-nzengc. Maiv nungc la'kuqv Ziouv nyei en, oix zuqc nzuonx daaih ceng Ziouv Tin-Hungh. Da'feix nyungc, maaih 10 dauh gomh huv baengc nyei mienh. Maaih nduoh dauh maiv duqv zipv Ziouv nyei ngaengc waac. Ziouv nyei ngaengc waac dongh wuov orn hnyouv ceix fuqv. Mv baac maaih nduqc dauh hnangv ninh za'gengh longc hnyouv nyei nzuonx daaih ceng liuz Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu ziouc mbuox ninh nqa'haav laai dauh Ziouv Yesu gorngv, Ziouv Yesu aengx gorngv mbuox wuov laanh mienh, Jiez sin daaih nzuonx aah! Weic meih sienx kaux yie, meih nyei baengc longx nzengc mi'aqv. Wuov deix nduoh dauh baengc longx, mv baac Ziouv Yesu maiv duqv gorngv ngaengc waac bun ninh mbuo gorngv, Longx nzengc aqv. Meih gunv nzuonx mingh baengh orn nyei nzuonx mingh aqv. Maaih nduqc dauh za'gengh duqv naaic joux waac, ninh za'gengh longx yietc liuz yietc seix. Norm baengc maiv haih nzuonx daaih hoic ninh aqv. Mienh muoz-doic, gorngv mbuo duqv zipv liuz Ziouv nyei fuqv, mbuo duqv zipv liuz Ziouv nyei njoux en, njoux en, bun mbuo zuqc nzuonx daaih naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh. Zoux leiz-baaix, ih zanc maaih COVID nyei baengc, mbuo nzuonx daaih mbuo nyei jiu-baang zoux leiz-baaix mv duqv, mv baac dongh wuov mv maaih norm ziangh hoc, maiv nungc la'kuqv. Mbuo zuqc gaanv deix dauh dauh nzuonx daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, jorm hnyouv nyei baaux nzung, ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh hlo jiex wuov dauh, hlang jiex wuov dauh. Naaiv dauh mienh, dongh ninh nduqc dauh mienh, dongh benx gomh huv baengc nyei mienh, ninh maiv zeiz ndo wuov I^saa^laa^en Mienh, ninh benx Saa^maa^lie nyei Janx. Saa^maa^lie nyei Janx naaic ndo wuov I^saa^laa^en Mienh maiv nyiemc gorngv ndo wuov benx ndo wuov I^saa^laa^en Mienh, weic zuqc ninh mbuo mingh zoux cing-jaa caux nyiec guoqv nyei mienh, ganh guoqv nyei mienh liuz, ninh mbuo maaih fu'jueiv cuotv daaih, ninh mbuo mv zeiz za'gengh zien I^saa^laa^en Mienh aqv. I^saa^laa^en Mienh mangc faix ninh mbuo, mangc doqc ninh mbuo, gorngv ninh mbuo benx zuiz-mienh, gorngv ninh mbuo benx ga'nyiec nyei mienh. Mv baac ninh mbuo m'dauh mienh ninh duqv Yesu zorc ninh nyei baengc liuz, ninh nzuonx daaih fu-sux Ziouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, taaih Ziouv. Ziouv Yesu laengz gorngv ninh benx longx nyei mienh daaih, dorh ninh benx siang-mienh daaih. A'hneiv haic. Hnangv naaic mv gunv gorngv mbuo benx Iu-Mienh, yiem Wietc^naam, yiem Laauh Guoqv, yiem haaix norm guoqv yaac baac, yiem Taiv Guoqv, Zong Guoqv yaac baac, mbuo maaih hnyouv nyei zipv liuz Ziouv Yesu, aengx maaih hnyouv nyei nzuonx daaih taaih ninh, ceng ninh. Ziouv Yesu bun mbuo duqv ngaengc waac, laengz nyei ngaengc waac gorngv, Yiem naaiv mingh meih longx aqv, wangc siangx aqv, nyungc-nyungc longx, kungx maaih fuqv fuqv-loqc hnangv. A'hneiv laengz zingh. Aamen. Mienh muoz-doic, yie mbuo nyei jiu-baang, yie mbuo jiu-baang ih zanc naaiv yiem jienv naaiv, yiem yie mbuo nyei leiz-baaix dorngh. Yie mbuo jiu-baang nyei mbuox heuc, ndo wuov, Janx-Taiv nyei mbuox heuc คริสตจักรชีวิตใหม่เวียงแก่น. Janx-Yangh Yinh, Janx-Mba'zorng Hlang se heuc ndo wuov Viêng Ganc New Life Church. Gorngv mbuo tiuv daaih benx mbuo mienh waac naaiv heuc gorngv wuov Viêng Ganc Siang-Maengc Jiu-Baang. Mv baac yie mbuo gorngv daaih nangv nyei, gorngv nangv nyei hnangv, bun mbuo jangx duqv hec gorngv heuc Viêng Ganc Jiu-Baang. Yie mbuo naaiv Viêng Ganc Jiu-Baang nyei mienh, Iu-Mienh, yie mbuo lomh nzoih zinh ndaangc loz-hnoi yie mbuo za'gengh jomc kouv ga'naanh. Yie gorngv deix naaiv deix zingh ginx bun ndau wuov dauh baav hungh hnyouv doic muangx aqv. Mv baac ih hnoi gorngv mbuo maaih mienh ganh dauh mv gaengh haiz jiex, hitv deix mbuo aengx mingh koi muangx yietc nzunc nor, naaiv norm zingh ginx yie oix bun ndau wuov mbuo mienh muoz-doic duqv haiz liuz oix orn hnyouv meih mbuo. Yie mbuo nyei Viêng Ganc Jiu-Baang zinh ndaangc jiez gorn daaih duqv 22 hnyangx, kungx maaih fu'jueiv, kungx maaih ndortv naanc mienh, guh hanh mienh, mienh jomc mienh, yie ganh yaac daaih hnangv naaic. Jiez gorn yie mbuo mv maaih dauh benx butv-zoih mienh. Jiez gorn yie mbuo ndortv naanc kouv haic. Haaix dauh yaac mangc faix, haaix dauh yaac mv bun yie mbuo, mbuo mv nyiemc yie mbuo. Mv baac ih zanc yie mbuo duqv gapv zunv doic daaih zoux Ziouv nyei gong, benx yietc norm jiu-baang daaih hiaangx jienv mingh. Ziouv za'gengh ceix fuqv yie mbuo camv haic. Mienh lunx mienh zinh ndaangc jomc kouv ga'naanh, ih zanc maaih gong zoux longx, maaih saeng-eix zoux. Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh yiem longx nyanc longx. Yie mbuo yietv yiem longx nyanc longx daaih zoux Ziouv nyei gong, daaih naaiv fu-sux Ziouv, daaih zoux leiz-baaix. Yie mbuo lomh nzoih dunx ziangx waac. Dunx ziangx waac gorngv, mv gunv gorngv yie mbuo yiem haaix ndau, mingh haaix, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yie mbuo daaih. Ih zanc yie mbuo duqv hlo hlang, yie mbuo duqv yiem longx nyanc longx se weic Ziouv nyei fuqv, weic Ziouv nyei qaqv, weic Ziouv nyei en. Mv gunv gorngv yie mbuo mingh haaix norm dorngx zoux gong, yiem haaix bung ndau, yiem haaix norm horngz, yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm zingh, yie mbuo zuqc nzuonx yie mbuo nyei leiz-baaix dorngh. Gapv zunv doic yiem yie mbuo naaiv benx yietc norm domh jiu-baang, zoux Ziouv nyei gong, laanh orn laanh nyei hnyouv, baaux nzung ceng Ziouv, zoux leiz-baaix, bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem yie mbuo naaiv jiu-baang. Mienh muoz-doic, yie mbuo dauh baav za'gengh gan jienv naaic, yietc zungv, yietc zungv aqv, gan jienv naaic waac dongh yie mbuo laengz ziangx naaic zoux. Dauh baav yiem ndau wuov 20 kilo jauv, 20 mbaengx, yietv taux naaic leiz-baaix hnoi niuv jienv cie nzuonx daaih zoux leiz-baaix. Dauh baav yiem ndau wuov 60 mbaengx, 80 mbaengx, niuv jienv cie nzuonx daaih zoux leiz-baaix. Yie ganh yiem ndau wuov 130 mbaengx, 130 kilo, norm-norm leiz-baaix luoqc oix zuqc niuv jienv cie nzuonx daaih bueix naaiv biauv. Dauh baav yiem ndau wuov 200 mbaengx, 300 mbaengx, yietv taux leiz-baaix luoqc, ninh mbuo niuv jienv cie nzuonx ziex norm ziangh hoc, buo norm ziangh hoc, biaa norm ziangh hoc, nzuonx daaih bueix naaiv yietc muonz. Ninh mbuo maaih biauv yiem naaiv, duqv bueix naaiv biauv biaa juqv norm ziangh hoc hnangv. Jiez sin daaih zoux leiz-baaix, zoux leiz-baaix baac, ninh mbuo aengx hmuangx deix, ninh mbuo aengx niouv jienv cie mingh zoux ninh mbuo gong. Ninh mbuo hnangv naaiv zoux yietc liuz maiv guangc nqoi. Tin-Hungh za'gengh ceix fuqv yie mbuo naaiv jiu-baang camv haic. Nyungc-nyungc maaih, nyungc-nyungc longx. Tin-Hungh za'gengh bun fuqv doz njiec daaih yie mbuo naaiv jiu-baang. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Weic gorngv dauh dauh oix nzuonx daaih taaih Ziouv Tin-Hungh, oix nzuonx daaih ceng Ziouv Tin-Hungh hnangv jangx nduqc dauh lamz nyei ndau wuov sou. Koi norm nyaanh lamz nyei sou daaih yie mbuo jiex jangv koi siang daaih. Yie mbuo zuqc fongc horc bieqc naaiv. Oix zuqc longc naaiv điện thoại. Oix zuqc longc điện thoại naaiv fungx nyaanh. Dauh dauh yiem yietc laanh yietc bung ndau fongc horc. Da'yietv jiex, da'yietv nzunc aqv, yie mbuo fongc horc longc naaiv ndau wuov điện thoại fongc horc. Zatv nyaanh yiem wuov nyaanh lamz bieqc naaiv gu'nyuoz naaiv sou-daan, yiem naaiv nyaanh lamz nyei sou-daan. Jiex daaih nqa'haav hnoi, yie mingh ndau wuov nyaanh lamz zorqv naaiv sou mingh mborqv. Yietv sou mingh mborqv daaih yie m'zing hlo nzengc. Yie mv gaengh buatc jiex hnangv naaiv. Zinh ndaangc ndau wuov mv gaengh maaih COVID baengc, mv gaengh maaih COVID baengc, yie mbuo fongc horc gorngv nyaanh camv haic aqv, mv baac mv gaengh ndongc mv nzunc. Mv nzunc naaiv maaih COVID baengc bieqc daaih, zoux bun yietc norm deic-bung lungh ndiev mienh jomc njiec kouv ga'naanh, mv maaih zinh nyaanh. Dauh bauh yaac gorngv, O, kouv ga'naanh, mv maaih zinh nyaanh, oix zuqc mingh tov nyanc tov hopv. Mv baac za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo nyei jiu-baang buangh zuqc COVID baengc, Ziouv aengx jiez jaa ceix fuqv faaux camv. Aamen nyei fai? Ziouv jiez jaa ceix fuqv faaux aengx gauh camv jiex. Mangc naaiv hiuv aqv. Mv zeiz gorngv yie daaih gorngv ceng-hlo weic gorngv oix bun haaix dauh buatc hnangv haaix. Mv baac naaiv za'gengh zien. Yie naaic taux nyei ndo wuov, yie mbuo nyei jiu-baang mienh dorh mingh zoux gong, lorz nyanc lorz hopv, naaic gaax ninh mbuo, mbuo hnangv haaix, dauh dauh se hmien njang jatv, a'hneiv, yiem duqv nyei oc. Za'gengh laengz zingh ih zanc ndorm ziangh hoc Tin-Hungh za'gengh ceix fuqv gorx. Yietc norm lungh ndiev mienh buangh zuqc kouv naanc ndortv aiv ndortv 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 jienv mingh, Ziouv Tin-Hungh ziouc jangx ceix fuqv yie mbuo norm jiu-baang. Weic haaix diuc? Weic gorngv ninh mbuo dauh dauh maaih hnyouv oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh, oix nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo nzuonx mv duqv mv baac ninh mbuo mangc jienv yie mbuo zunh doz, mangc jienv yie mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv Facebook naaiv. Ninh mbuo nzuonx mv duqv mv baac dorh nyaanh daaih dapv ndo wuov nyaanh mbuoqc mv duqv mv baac ninh mbuo fungx nyaanh yiem điện thoại bieqc naaiv duqv. Naaiv se benx yietc nyungc nyungc zeiv gorngv ninh mbuo za'gengh taaih haic Ziouv, ceng haic Ziouv Tin-Hungh aqv. Laengz zingh Ziouv. Naaiv yie bun yie zoux bun yie za'gengh haiz jorm hnyouv haic oix zoux Ziouv nyei gong. Mienh muoz-doic, Ziouv Yesu naaic gaax maaih 10 dauh gomh huv baengc mienh zuqc zorc longx zeiv. Liuz, maaih 10 dauh liuz, zoux hnyouv maaih nduqc dauh nzuonx daaih ceng Ziouv Tin-Hungh aqv. Nduoh dauh ziouc haiz nyei aqv. Nduoh dauh ziouc haiz nyei aqv. Mienh muoz-doic, mbuo oix bun Ziouv Yesu naaic mbuo nyei fai? Naaic mbuo jiu-baang hnangv naaic nyei fai? Naaic gaax mbuo nyei jiu-baang hnangv naaic fai? Mbuo maaih 10 dauh sienx Ziouv mv zeiz, maaih zoux hnyouv maaih nduqc dauh daaih naaiv zoux leiz-baaix hnangv. Yie mv oix bun hnangv naaic naaic. Mienh muoz-doic, yie mv oix bun hnangv naaic naaic. Yie oix bun mbuo dauh dauh daaih zoux leiz-baaix, yietc norm leiz-baaix, leiz-baaix nyei, leiz-baaix dorngh nyei mienh, jiu-baang nyei mienh daaih gapv zunv doic nzengc. Nyei ndo wuov youz, maaih dauh youz naaiv kaeqv sen yiem haav. Yie hnamv daaih mbuo jiu-baang nziex maaih ziangh baeqv dauh mienh orqc. Yiem haav Việt Nam aac, mbuo maaih 100 dauh mienh, mbuo koi sou-daan daaih, mbuo nyei jiu-baang nyei sou-daan daaih, mbuo maaih 100 laanh mienh sienx Ziouv Tin-Hungh. Mbuo ih hnoi Ziouv Yesu daaih lorz mbuo, mbuo zuqc mbuox Ziouv Yesu, Ziouv Yesu aah, yie mbuo nyei sou-daan maaih 100 dauh mienh. Ih hnoi yie mbuo maaih 100 dauh nzuonx daaih ceng Ziouv Tin-Hungh. Aamen nyei fai? Ndo wuov nyei pong-youv doic, zanc fin fin-saeng, benx ndo wuov longx haic nyei doic, za'gengh maaih hnyouv hnamv haic Tin-Hungh. Ninh nyei jiu-baang, ninh nyei leiz-baaix dorngh hlo yietc nzueic, maaih zienh mienh daaih zoux leiz-baaix camv gorx. Yie mingh taux zoux leiz-baaix, yie naaic caux ninh mbuo jorm hnyouv haic. Baaux nzung nyei ziangh hoc naaic hnangv jangx ninh mbuo baaux nzung nyei ziangh hoc mbuo za'gengh haiz hnangv jangx ndo wuov fin-mienh, fin-mienh daaih dorh jienv mbuo nor, haiz hnangv jangx mbuo m'njormh yaac nqorngv-famv youh mingh youh daaih. Haiz ninh mbuo baaux nzung ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, za'gengh haiz hnangv jangx mbuo ndaix jienv ndau gu'nguaaic. Jorm hnyouv gorx ninh mbuo za'gengh hnamv haic Tin-Hungh. Sou-daan maaih gorngv ndo wuov, mbu'ziex dauh fin-saeng maaih 12 dauh, mv gunv gorngv gox lunx faix fu'jueiv wuov ndau wuov m'sieqv dorn m'jangc, maaih 1200 dauh. Mbuo koi sou-daan daaih bun Ziouv, Ziouv Yesu mangc. Ziouv aah, yie mbuo maaih 1200 dauh. Ih hnoi yie mbuo daaih ceng Ziouv, yie mbuo daaih taaih Ziouv, nzuonx daaih taaih Ziouv, 1200 dauh. Diex norm leiz-baaix mbuo aengx daaih koi sou, Ziouv aah, yie mbuo maaih sou-daan 1200 dauh mienh. Ih hnoi yie mbuo daaih zoux leiz-baaix 1300 dauh, aengx maaih camv jienv faaux. Aamen nyei fai? Mbuo maiv oix bun Ziouv daaih naaic mbuo gorngv, Ziouv aah, meih mbuo aah, meih mbuo maaih ndo wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem naaic sou-daan 300 dauh, ih hnoi zoux hnyouv maaih 30 dauh hnangv. Meih mbuo maaih 10 dauh, ih hnoi zoux hnyouv maaih nduqc dauh daaih zoux leiz-baaix hnangv. Mbuo mv nor hnangv naaic oc. Mbuo mv nor la'kuqv Ziouv nyei en, mv nor la'kuqv Ziouv nyei hnamv. Ziouv nyei tengx mbuo, tengx mbuo daaih. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc haih hiuv duqv gorngv haih nzuonx mingh laengz zingh Ziouv, taaih Ziouv, ceng Ziouv Tin-Hungh. Meih mbuo tov jiex haaix nyungc yiem Ziouv Tin-Hungh lengc jeiv nyei tov jiex maaih nyei fai? Lengc jeiv nyei tov jiex nyei, dongh wuov za'gengh longx haic nyei, yiem mbuo nyei maengc mbuo oix duqv haic nyei, mbuo tov Ziouv Tin-Hungh daaih wuov, zinh ndaangc jomc kouv ga'naanh mbuo oix bun mbuo ndutv baengc dongh zorc maiv longx, mbuo oix bun mbuo maaih gong zoux, maaih cie geh, maaih biauv yiem, maaih auv maaih nqox, bun mbuo oix ndutv norm la'nyauv nyei sic la'haaix naaic, mbuo maaih nyei fai? Maaih tov jiex nyei fai? Mbuo maaih tov jiex liuz, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, ceix en bun mbuo, bun mbuo zinh ndaangc jomc, ih zanc mbuo maaih. Mbuo maaih liuz mbuo haih hiuv duqv gorngv nzuonx daaih tengx dieh dauh nyei fai? Mbuo haih nzuonx daaih fongc horc bun Ziouv nyei jiu-baang nyei fai? Ziouv nyei gong haih hiaangx jienv mingh nyei fai? Mv zeiz gorngv mbuo ih zanc zinh ndaangc mbuo jomc mbuo tov, ih zanc mbuo maaih liuz la'kuqv Ziouv Tin-Hungh, maiv dungx hnangv naaic zoux. Zinh ndaangc mbuo maaih baengc hlo haic, bueix jienv ndau, nza'baengx morngh morngx, morngx jienv zuov daic hnangv, mbaapc mbaapc deix. Ih zanc mbuo, Ziouv zorc mbuo longx daaih, tov Ziouv zorc mbuo longx faaux daaih. Mbuo maaih qaqv liuz mbuo dorh mbuo nyei buoz mingh zoux Ziouv nyei gong nyei fai? Dorh mbuo mingh zaux yangh jauv mingh fu-sux Ziouv nyei fai? Fai mbuo longx henv daaih bueix jienv biauv maiv gunv haaix nyungc fai? Mbuo benx hnangv nduoh dauh aqv. Gorngv mbuo benx hnangv naaic, mbuo tov cie, mbuo tov biauv, mbuo maaih liuz mbuo oix bun naaic mbuo mingh zoux Ziouv nyei gong, koi mbuo biauv daaih daux gaux nyei fai? Mbuo tov maaih gong, zinh ndaangc mbuo mv maaih gong, yiem biauv jomc kouv ga'naanh, oix ndiux jaang daic aqv. Maiv maaih nyanc, maiv maaih hopv. Mbuo maaih gong longx zoux. Maaih gong longx zoux liuz, mbuo duqv gong longx zoux liuz, mbuo zuqc maiv maaih ziangh hoc nzuonx daaih zoux leiz-baaix tengx Ziouv. Mbuo benx hnangv naaic fai? Yie hnamv daaih mbuo mv zeiz hnangv naaic. Gorngv mbuo benx hnangv naaic, maiv maaih ziangh hoc nzuonx daaih zoux leiz-baaix tengx Ziouv, taaih Ziouv, mbuo hnangv jangx nduoh dauh nor la'kuqv Ziouv nyei en aqv. Mbuo oix zuqc haih hiuv duqv, haih nzuonx daaih laengz zingh ceng Ziouv Tin-Hungh, taaih Ziouv Tin-Hungh, baaix njiec ndau mingh hnangv jangx naaic dauh yietc dauh mienh, dongh wuov benx gong-hoc baengc nyei mienh, za'gengh taaih Ziouv, za'gengh longx hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu mbuox gorngv naaic dauh mienh za'gengh longx nzengc mi'aqv. Yiem naaiv mingh, Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei loqc nyungc-nyungc longx yiem ninh nyei maengc yietc liuz. Aamen. Tov Ziouv ceix fuqv njiec mbuo dauh dauh duqv muangx liuz Ziouv Yesu Giduc nyei waac ih hnoi, bun mbuo mv gunv gorngv zinh ndaangc meih mbuo biaux ndongc haaix go maiv oix nzuonx daaih zoux leiz-baaix, yiem COVID nyei baengc jiex jaax aengx zoux bun mbuo aengx leih go haic Ziouv Tin-Hungh aqv. Bun mbuo norm baengc yietv longx jiex daaih, bun mbuo lomh nzoih jorm hnyouv nyei nzuonx daaih zoux leiz-baaix yiem mbuo nyei naaiv leiz-baaix dorngh. Aamen nyei fai? Ziouv oix ceix fuqv mbuo, oix bun mbuo nyei sou-daan buangv nzengc, zueiz buangv nzengc mbuo nyei eix. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo norm-norm leiz-baaix, norm-norm jiu-baang, dongh yiem Việt Nam guoqv norm-norm guoqv oc. Tov mbuo yietc zungv daux gaux. Haa^le^lu^yaa! Daux gaux ceng Ziouv Tin-Hungh. Daux gaux ceng Ziouv Tin-Hungh gorngv yie mbuo tov benx naaic nduqc dauh gomh-huv baengc nyei mienh, za'gengh maaih hnyouv fu-sux Ziouv, maaih hnyouv ceng Ziouv, maaih hnyouv daaih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, maaih hnyouv daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo duqv zipv liuz fuqv ndongc haaix camv, zipv en ndongc haaix nyei hlo liuz, Ziouv aah, ih zanc yie mbuo oix nzuonx daaih naaiv lorz Ziouv Tin-Hungh, oix bun Ziouv Tin-Hungh duqv bun yie mbuo bouh faaux hlang jiex wuov dauh duqv zipv njang-laangc yiem yie mbuo maengc, oix baaux nzung, oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aah, mv dungx bun yie mbuo la'kuqv Ziouv Tin-Hungh oc. Bun yie mbuo jorm hnyouv nyei Ziouv Tin-Hungh. Haaix dauh zinh jaang tuix bouc, haaix dauh dongh wuov zinh jaang oix biaux Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh, tov bun ninh mbuo siepv-siepv nyei nzuonx daaih. Gorngv ninh mbuo biaux Tin-Hungh, Tin-Hungh mv za'gengh laengz waac gorngv haih longx nzengc. Mv gunv gorngv ninh mbuo longx yaac fai, mv baac Tin-Hungh maiv gengh laengz naaic joux waac. Mv baac faanh gorngv maaih hnyouv nyei nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, taaih Ziouv Tin-Hungh, Ziouv gengh laengz naaic ngaengc waac gorngv yiem naaiv mingh longx nzengc aqv. Fuqv nyungc-nyungc nyei fuqv, fuqv-loc, wangc siangx nyei jauv yiem naaic dauh mienh. Aamen. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc.